Waduh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, video kali ini saya pergi mancing lagi. Jadi lokasinya ini berada di Batang Masang. Hari ini saya perginya bertiga orang. Di lokasinya seperti ini teman-teman. Di belakang saya sungainya. Kami mencari lokasi dulu teman-teman untuk spot mancingnya. Oke teman-teman, bagi yang suka dengan video ini jangan lupa support dengan cara tekan tombol subscribe, like, komen, dan share. Di jalan seperti ini teman-teman. Wih, start, kadang lilan. Wih, super babon, lilan babon. Swalumpan nih. Waduh. Apa ya, Ustaz? Hah? Nyepi sama. Wis, man. Iya, lakinya. lagi.
Oke, oke kemana? Video dulu. Baru merespon pemal narik ikan. Yang kanduan kalau di kanduan lebih ya. Man. Alhamdulillah. Hey. Wih. Wih, si piwan lah, Ustaz. Iko nak lelan lah kan, Ustaz. Nah, gariang tuh, Mama. Hah? Gariang. Karya. Itu lihat, Oh, putih ya? lelan. Hah? Lelan.